Deh, a yang ka lamak makan dingin-dingin ko yo. Oh, den telepon lah si Meh ko dulu lah. Halo. Manga? Apo nan ka lamak dimakan hari dingin-dingin ko ko? Paruik den lapa. Pai makan wak lah. Ha, makan pempek awak lah. Dakek kantua Lurah Jati. Diak, pasan uni, Diak. Apo yang ado, Diak? Pempek keriting ado. Pempek kulik, pempek adaan, lenjer. Ah, talua gadang, Diak, talua ketek. Ah, kapal selam jan lupo, Diak. Tigo-tigo agiah, Diak. Dipasan nyo sadolah nyo. Lai ka abih beko dek kau tu. Tanang lah kau, abih dek nyo. Banyak dipasan nyo lai. Kau abih lah sadolah nyo ko. Kita lo. Lah banyak lah macam kau tu makan lah. Ndak abih beko, beko lo pikian beko. Yo, yo, lamak lah, ah. Padah Aceh, kuahnyo lamak lo. Ikannyo taraso lo. Taraso ikannyo di siko, sampai yang lain ndak ado baikan doh. Santannyo kau mamiliah, ya? Deh, tida ciek diambiak di bala ko beko ko. Tida ciek dah nyo, ya. Sia bala ko nak maintai lo ko, ya.